Atupelako na limbi ishuko mukati ka cungulo ca lelo ilya kutila twingomfwa ku mbila ilintu Lesa natusuminisha tucili no mweo. Cintu cayafya ukumfwikisha umweo na kucilishapo mu nshita twikelemo. Te mulandu wa fyo icalo cingaba, nomba nga ca kutila twapoosa amano mu kumfwa kwi shiwi lya kwa Lesa, Lesa akatupeela icakaniko ice pusukilo. Lesa aliba uwapusanako ne fyo fwe bantu twaba. E lyo Lesa taba nga fwe bantu. Ifwe tulacinja, Lesa tacinja. Ifwe tulafwa, Lesa tafwa. Ifwe tulabepa, Lesa tabepa. Apa pene epo Kabumba bapusanina ne cibanda. Icibanda cena cilabepa ubufi. Nomba Kabumba uwa mibumbile no wamumbile taatala abepa bufi kabili tabepa. Ena ico alanda eco acita. Kanshi e mulandu wine caliba sana icikankala ukumfwikisha ifyo Kabumba uwa mibumba no wamumba ifyo aba. Mulungu wafumineko Lesa atupeele ishuko lya kwesha ukupituluka mu mashiwi ayo twabelengele muli Timote, ukumona ukutila mu nshiku sha kulekelesha abantu bakapusula amatwi yabo ku cishinka e lyo bakalafwaya ukumfwa imilumbe. Na cine epo icalo cifikile ubushiku bwa lelo. Mulemona fine ifisambililo tulesambilila ni present truth. Nga mwaumfwa ati present truth, fishinka fya pa nshita. Apo mwafika, Lesa nao epo afisha ilandwe. Abantu apo bafika ukunina mu lubembu, Lesa nao epo aninika imbila. Teti imbila ibe panshi ilyo imembu ishilecitika shikulu. Awe shuwa ninshi twalapusana no bwanshiko bwa kwa Lesa. Imembu mu calo tukwete ishikulu shikulu, ne fibanda nafyo filebomba mu bukulu bukulu. Lesa ewalanda imbila panshi. Eco na ku nshiku sha kunuma, ilyo Israele wapondweke ukufuma ku ntanshi sha kwa Lesa. Nga mwabelenga Ishamfumu wa cimo, Lesa aimishe kasesema Eliya, uwaleputula fye ifintu pa kati, uushalesala ukutila apa pali imfumu, nomba imfumu nga taikwete katina ku ntanshi ya kwa Lesa. Ifwile ukumfwa ifyo cipilibula ukuba na katina no kubwela ku ntanshi ya kwa Lesa. Mu cungulo ca lelo, ukwabula ukupoosela abana ba kwa Lesa inshita, Twalalolesha mu mashiwi ayalinga mu kati ka cungulo ca lelo. Natutuke babomfi ba kwa Lesa ne buuku lya kwa lya Kutendeka chapter 49. Ukutendeka chapter 49 e buuku nalimo Lesa alatusuminisha twalaesha ukwenda nalyo mu kati ka bushiku bwa lelo. Nomba ilyo nshilatendeka, Namwipusha muicefye apo mwikele, elyo nalapepa ku ntanshi ya kwa Lesa ku kuleka Lesa ampeleko utumako ku kuleka ningasosa icebo cakwe pantu teti nande amashiwi ukwabula ukumwipusha Kabumba. Lesa wesu Kabumba mwe baikala mukati ka mulu umwalenga butatu. Yehova e shina lyenu. Ine no mubomfi obe twaicefya ku ntanshi ya mulola obe. Tatuli cintu, we Mfumu Lesa wandi, ukwabula iwe Kristu. Tapali ico ningasosa, we Mfumu, icingalenga abantu ukumfwa ukutila kulanda kwenu ku Kabumba Lesa wandi. Balembuuleni no kumfunyapo. Imwe nimwe buuleni ipunda. Aleni mwebo tendekeni ukusosa, nibombe fye akanwa kenu. Kabili mwileka nsose ifya mu mutwe wandi. E pali mwe mfumu nasosa ifya mu mutwe wandi, ifya kutumpa kwandi nalenga abantu benu ukufwila ku nse. Buleni umulopa uwafinisha no kunsangula no kusangula bakampingu ne milomo, ku kuleka nsose fye icebo cenu epela. Na bantu batile, E fyo Yehova Lesa asosa, ni fwe bani ukutalikana ne mfumu? Ili e pepo muli Kristu twalomba. Amen. Amen. Ukutendeka chapter 49. Ili buku Ukutendeka chapter 49 kuli mwebo na ine fwe bafwaya ukumfwikisha umulumbe wa kupwa kwa calo. E buku twingesha ukumfwikisha ulwendo lwa bana ba kwa Israel atemwa icilonganino ca kwa Lesa ifyo cikenda pe samba lya calo ukufika na mu kati ka muulu. Bambi tulanda atuti ifya bwina Israel fyalipwa, ifya buYuda fyalipwa. Nomba ifwe natupusanako. E co twapusaninako pantu ifwe ni muli Kristu fye nomba. Nomba nga namipusha ilipusho bamayo na batata apo mwikele, nati, Bushe Yesu Kristu ali mwina nshi kabili ali wa mu batundu nshi? Answer, Yesu Kristu ali mu Yuda, umwina Israel. No bushiku bwa lelo Kristu mu kati ka mulu bacili balemwita ni nkalamo ya baYuda kabili uwa mu mukowa wa uwa mu bena Israel. E mulandu wine ubwina Israel tabwakapwe. E mulandu muleumfwe tulepepa tulebika atuti Lesa wa kwa Israel. E lyo bambi kuti mwatendwa amuti, e nga fya kubikako ba Lesa ba kwa Israel fyafuma kwi? Yobani. Ni kuli Israel eko Lesa aishibikilwe. Kabili bena Israel e luko Lesa asalile pe samba lya cino calo ukuba ubufumu bwakwe. Kabili ni muli Israel e mwaishile ipusukilo mu baYuda. Nga mwabelenga mu kati ka Amalumbo, umfweni Psalms 114 Malumbo yalanda shani verse 2? Malumbo 114 apa kubelenga pa verse 2. Yuda aishileba umwashila mwakwe, Israel aishileba ubufumu bwakwe. Yuda e mwashila mwakwe. Mu Cisungu abati, Judah was his sanctuary. Kanshi abaYuda e sanctuary, e bwikalo bwa kwa Lesa. E lyo Israel onse e bufumu bwa kwasala pa calo. E co nga mwaumfwa twalanda atuti Lesa wa kwa Israel, Lesa asala abena Israel. Te mulandu abena Israel abashalapo ubushiku bwa lelo balikaana Lesa, balikene Kristu ilyo aishile pe samba lya calo. Nomba mwalaumfwa mu kati ka cisambililo, Lesa apeele ishuko bambi bambi abamusumine e bapeelwe ipunda lya kwitwa abena Israel. Apo abena Israel ba ku mubili bamukana, e lyo Lesa asala abena Israel bambi abo umwine aisontele abasumine Kristu e bapeelwe icakaniko ca kwitwa abena Israel. Mwe na ine nga tulefwaya ukupusuka, kamyebeko ica nkama mwe babomfi ba kwa Lesa bonse fye mwe balepepa mu filongano fyonse bamunyinane. Mwitile ubwina Israel bwalipwa. Mwe na ine nga tulefwaya ukupusuka, ni muli Israel na mu buYuda e mwabelama inkama ye pusukilo. Tamwakapusuke mu nshila imbi, kabili tamwakapusukile mu mukowa umbi pe samba lya calo ukucila pa baYuda abena Israel. Na kuba nga mwabelenga, umfweni ababomfi ba kwa Lesa. Nga twabelenga John chapter 4, umfweni John chapter 4. Ena alanda shani umwabe ipusukilo? Uyu uleyasuka aya mashiwi ni Kabumba Yesu Kristu. Verse 19, chapter 4. Umfweni epo ndetendekela John chapter 4. Umwanakashi atile kuli wene, Mukwai, nimona ukuti muli kasesema. Bashifwe bapepele mu lupili ulu, lelo imwe mutila ni mu Yerusalemu emo abantu bali no kupepa. Yesu atile kuli wene, We mwanakashi, ntetekela, inshita ileisa. Inshita ileisa ilyo tamwakapepele Tata nangu ni mu lupili ulu nangu ni mu Yerusalemu. Verse 22, umfweni point pa verse 22. Imwe mupepa ico mushaishiba, ifwe tupepa ico twaishiba, pa kuti ipusukilo lyaishila mu baYuda. Yesu aleyasuka ukutila, Nga mwafunyapo ifya buYuda, tamwakeshibe ipusukilo ifyo lyaenda ne fyo mukapusuka mwi samba lya calo. Nga twapanga fye mpuso mwe babomfi ba kwa Lesa ukufunyapo ifya buYuda, ukupusuka twambye ukulabako no kwishiba fye ukutila takwaba umwinshi umbi apo abantu bakapusukila. Yesu mu Yuda, muleibusha akasuba kamo ilyo bapopele Yesu Kristu, e lyo balemba pa mutwe wakwe, balemba mu filembo ifikulu mu ciHebru, e lyo kabili na mu ciLatini, e lyo na mu ciGriki, ndemona na mu ciGriki, abati, Uyu twapopela apa, uyu twapopela apa Yesu Kristu, ni Mfumu ya baYuda. Imfumu ya baYuda e fyo balembele mu filembelwe ifikulu pa mutwe wa kwa Shikulu Yesu Kristu. E lyo baipusha ukutila, Nge co mwalembele ifyo cinshi? AbaYuda bebele, Uyu tali Mfumu ya baYuda. Nomba nga webo walemba shani ukutila ni Mfumu ya baYuda? E lyo bebele, Ico nembele ninshi ninemba. Ndefwaya tubelenge amashiwi aya Mateo chapter 27 apa kubelenga pa verse 37. Mashiwi nshi yalipo ababomfi ba kwa Lesa? Mateo chapter 27 elyo apa kubelenga pa verse 37 pali amashiwi aya ababomfi ba kwa Lesa mu cungulo ca lelo. Ninkwata apo ndebutukila nomba natendekela konse uku pa kuleka nande ico Lesa alefwaya nsose kuli mwebo na ine. Balande ifi mu verse 37 pali amashiwi, kabili fyabikile pa muulu wa mutwe wakwe umulandu wakwe uwalembelwe uwa kutila, Uyu ni Yesu, Imfumu ya baYuda. Balembele pa mutwe wakwe abati, Uyu ni Yesu, Imfumu ya baYuda. Kanshi Yesu Kristu ni Mfumu ya baYuda. Kantale nshininkishe na pambi apantu pamo mu kati ka muulu ukusokolola. Ninteka umutima mwe babomfi ba kwa Lesa, nshilefwaya kupupumina, ukuleka abana ba kwa Lesa bomfwikishe. Ifwe ipusukilo ni mu baYuda nomba. Ilelo tatuli baYuda ba ku mubili, lelo tuli baYuda ba ku mupashi. Kanshi abalapusuka bantu balatoola umulumbe apo abaYuda baushilile, e balakwata icakaniko ca kupusuka. Umfweni Ukusokolola. Balanda shani mu Kusokolola ababomfi ba kwa Lesa busokololo? Umfweni ilyo umukalamba aleshupika ukumona nani wingapoka akamufungilo no kufungulula ukwishiba inkama sha fikakatikilo, ama seals, ama seals mu kati ka kuboko kwa kwa Yehova Lesa. Elyo umfweni ababomfi ba kwa Lesa. Ndefwaya mbuleko amashiwi mu Busokololo chapter 5. Umfweni chapter 5. Ndefwaya tubelenge pa verse 4 na 5. Umfweni Yesu Kristu ukutila no bushiku bwa lelo, no bushiku bwa lelo mu mulu bacili balemupenda ukutila ni nkalamo kabili uwa mu mukowa, kuti mwalanda ni nkalamo ya baYuda, elyo pa nshita imo ine kuti mwatila ni mpanga atila atemwa imfumu ya baYuda. Umfweni verse 4. Elyo ine nalilile icibi, ico takwasangilwe nangu umo uwayanine ukufungulula umufungilo, nangu kuumonapo. Verse 5. Kabili umo uwa mu bakalamba atile kuli ine, Wilila, mona inkalamo ya mu mukowa wa kwa Yuda, umushila wa kwa Davidi, acimfishe. Ku kufungulula umufungilo no kukakatula ifikakatikilo fya uko. Mona inkalamo ya mu mukowa wa kwa Yuda. Kanshi kuti mwamona ukutila Yesu Kristu uwa mu mushila wa kwa Davidi acimfishe, e co nakwata amaka ya kumona ifili mu kati ka mufungilo no kukakatula umufungilo. Ponse apa twacita proof ukwesha ukumona ukutila filya fine ayaswike Yesu Kristu nelyo ali pa calo, alanda ukutila ipusukilo bane lyaishila mu baYuda. Kanshi umfweni ica nkama mwe babomfi ba kwa Lesa. Mwi na ine nga twafumyapo ifya buYuda, ninshi twalufya inshila ye pusukilo. Kanshi tuleba careful lilya tulelanda atuti ifya buYuda fyalipwa. Bushe mwalitontonkanya serious ukwishiba abakapusuka na mukati ka musumba abakengilamo ifyo balembapo? Kantale mbelenge mwe babomfi ba kwa Lesa. Ukusokolola, mwilaba tulelolesha muli Genesis chapter 49. Emo twalalolesha umutwe tulelolesha ipusukilo mu bena Israel, mu baYuda. Epo tulelolesha nomba ninkwata akankama ko Lesa alefwaya ukulanda kuli mwebo mukati ka cungulo ca lelo. Umfweni Busokololo chapter 21. Nibo ndefwaya mpele abana ba kwa Lesa icikabilila. Umfweni chapter 21. Chapter 21. Ndebelengako panono pa verse 1. Kabili namwene umulu upya ne calo cipya, pantu nafiya umulu wa ntanshi ne calo ca ntanshi, na bemba talipo kabili iyo. Kabili namwene umusumba wa mushilo Yerusalemu upya, uleika kuli Lesa mu mulu, naupekaniwa nga nabwinga uwapulamikilwa umulume wakwe. Ndetoloka ndeyako pa verse 12. Balande ifi mu musumba ulya twamona mu calo cipya. Balande ifi kambweleko lwa mu verse 11. Lesa naukwata ubukata bwa kwa Lesa. Icengelo ca uko calepeela capele ilibwe ilya capale capala ilibwe lyauma umutengo nge libwe lya yasipi ilyabeka nga krustali, uli ne linga ilikalamba. Verse 12, umusumba uli ne linga ilikalamba ilyalepa ilili ne mpongolo 12. Ili linga likwete mpongolo 12, ilili ne mpongolo 12, na pa mpongolo isho bamalaika 12, 12. Iyi mpongolo mukati ka musumba uyu mwali ama gates, iminshi 12, elyo kabili pa minshi pa ma gates pali bamalaika 12. Palembwapo na mashina ni yalya aya ba mwana Israel. Impongolo shitatu ku kabanga, impongolo shitatu ku kapinda ka kukuso, impongolo shitatu ku kapinda ka kukulyo, impongolo shitatu ku masamba. Nomba umfweni verse 14. Ne linga lya musumba lili ne fyakukuulapo 12, 12, apaba na amashina 10, amashina 12 yabatumwa 12 ba mwana wa mpanga abayuda. Kanshi pala twacilabelenga muli Malumbo 114 apa kubelenga pa verse 2, Baibo yacilanda ukutila Israel e bufumu bwakwe, Yuda e sanctuary yakwe, mukati e muli imifula apalembwe amashina ya basambi, the 12 disciples. Elyo pa mwinshi apa kwingilila pa mpongolo palembwa amashina ni yalya aya ba mwana Yakobo. Kanshi mwamona na mukati ka calo cipya mu musumba Israel wakasangwa n'abayuda bakasangwa. Eco sakamaneni ukwishiba mwibuna ine fwe balanda atuti ifya buyuda fyalipwa. Mulemona ifintu efyo fyaenda noko fyayashinta. Ukeshiba we mubomfi wa kwa Lesa inshila uleendamo. Bambi ubusumino tukwete busumino ubwa kupeleela fye ubushishibikwe no ko buleya. Nomba kuno ubuYuda nabupulanya ukufuma pa calo e lyo bwasangwa na mu calo cipya. Bwasangwa pa mwinshi wa mpongolo ya musumba paba amashina ya bamwana Yakobo, bamwana Israel, e fyo icipingo calanda. E lyo na mu kati na mo muli imifula, ama foundations, apalembwa amashina ni yalya ayaba aya basambi 12, 12 disciples. Kanshi twamona mwe babomfi ba kwa Lesa ukutila ubuYuda tabwapwa pe samba lya calo. Mwi bunga mulatontonkanya ukutila ubuYuda bwalipwa, musakamane. Yesu alanda ati ipusukilo lyaishila mu baYuda. Mwe na ine nga tulefwaya ukupusuka, tutole umulumbe apo abaYuda baushilile. Na kuba kanande exchange iyacitika mu kati ke pusukilo. Lelo ndefwaya ukupeelako amalembelo fye mbaletala. Umfweni ifyo abaYuda abanensu ifyacitike ka exchange akacitika pa kuleka mwebo na ine twise tusangweko ubushiku bwa lelo, pantu bambi mwaishiba fye ukutila fwebo tuli baKristu, nomba tamwaishiba icalenga ukutila mwitwa abaKristu. Bushe finshi mwapyana mwebo? AbaYuda epo bakaane ifyo bakene, e fyo mwebo na ine fwe bena fyalo twapeelwe ishuko lya kupusukilamo. Palya abaYuda bafililwe ipusukilo, mwebo na ine fwe bena fyalo epo twapeelwa door ya kupusukilapo. E co mwebo na ine nga twapushinkanya ifintu, ukupusuka cikaba icashupa. Kantale mbelenge mwe babomfi ba kwa Lesa, AbaRoma chapter 9. BaRoma chapter 9. Umfweni apo ndefwaya njeshe ukubelenga kuli mwebo na ine mwe bana ba kwa Lesa mu kati ka cungulo ca lelo. Umfweni amashiwi bukulu bukulu ayali mu kati ka cipingo. Chapter 9. Ndefwaya njeshe ukubelenga. Nalabelenga ifi mwe babomfi ba kwa Lesa. Kantale mbelenge mu Cisungu. Balanda ifi mu verse 4. Chapter 9 BaRoma. Who are the Israelites? Elipusho baipusha. Bushe nga abena Israel ni bani? Bushe teti mumfwako kalipusho? Bambi kuti mwaeba ati ubwina Israel bwalipwa. Nomba baipusha abati bushe abena Israel ni banani? To whom pertaineth the adoption? Nga ni kuli bani ukwapeelwe ishuko lya kuba nga balanda abati adoption? Cilepilibula uyu tali mwana. Bonse twalyumfwapo balya abana bacita adopt. Abantu nga cakutila baikala imyaka iingi mu ng'anda elyo tabakwetepo mwana, balikwata insambu shakutila kuti bayabuula umwana ku orphanage atemwa nangu mu mushi, bayamucita fye adopt, ukumubuula elyo bamucita umwana wabo. Nomba te biological child. Kanshi balelanda ati nga abena Israel ni banani? Elyo balanda ukutila kwapeelweko bamo abapeelwe ishuko babuulwa ukuba abana, abashalingile ukuba abana babacita adopt. Mu bwipi palya baputula abena Israel benepo bayababika. Mwe basambila grafting, mwaputulapo umusambo wa malemon elyo mwayaputwilapo umusambo wa ma orange elyo mwafitinga palya. Efyacitike apa. Kanshi mung'ufwikisha nebo ndelondolola umulumbi utuntulu we pusukilo pakuleka Yesu Kristu alande ukutila ipusukilo lyaishila mu baYuda. Umfweni, ni bani abapeelwe ishi nsambu sha kwisaba abana abo bacita fye adopt, abo babuula, bababuula fye? And of whom, ndetwalila ababomfi ba kwa Lesa, to whom pertaineth adoption and the glory and the covenants? Bushe ni bani bapeelwe ishuko lya kubuula ipunda mu bwipi ilya kuba abena Israel, elyo aba bene bapeelwa no bukata, bapeelwa kabili ne cipangano? And the giving of the law, no kupeela kwe funde, pantu abena Israel e bakwete ifunde. Nomba apo bakana Kristu, balanda ati aba bene bali adopted. Aba bene babuulile abapyana pe punda lya bena Israele abakene Kristu aba ku mubili, e bapeelwa ne shuko lya kusenda ifunde. And the servants of God tabapeleele pa kuba abana fye, basanguka babomfi ba kwa Lesa. And the promises, na malayo yonse yalya bapeele ku bena Israele yakuuka, yakuukila pali aba. Kanshi mwamona ka exchange. Nomba kantale njeko pa ntanshi panono. Balanda ifi mu verse 6 emo ndetolokela. Not as though the word of God has taken none effect, for they are not all Israel which are of Israel. Tabali bonse ilelo abali abena Israel, te bonse ilelo abaleita ukutila tuli bena Israel, abali bena Israel. Pa mulandu wa kutila abena Israel ku mubili bakene Kabumba, na pa kukana Kabumba abena Israel na abaYuda ku mubili, Lesa apokolwele ici cakaniko no kupeela ku bena fyalo. Kanshi nebo napeela icishininkisho ca kumona ukutila apo abena Israel bafililwe, Lesa apeele ishuko kuli bambi, ebo apeele ishuko lya kutila bapyane pe punda lya bena Israel. Kanshi mu bwipi umfweni ifyo balelanda apa. Ababemba balanda ati mpyana ngo apyana na amabala. E co ili ilembelo twabelenga apa lyene lyalondolola apabuuta tuutu ukutila fyonse ifyali pali bena Israel fyalikuuka fyapyanina pa bantu abapeelwa ishuko lya kuba abana kabili abaitwa abena Israel ino nshita ku mupashi. Ukutampila ku mafunde, ubukata, amalayo, ububomfi, fyonse fyakuuka fyakuukila pa bantu balya abamusumina e bapeelwa ishuko lya kwitwa abana. Na kuba kanshininkishe mwe babomfi ba kwa Lesa, bushe cishinka abena Israele abaYuda balikene Kristu e lyo Lesa ayalula ayalula abuula aba bena fyalo e bo acita abakwe, aba bena Israele abafutatila pantu nabamukaana ngo Mupusushi? Ndelondolola umulumbi uutuntulu ukutila ipusukilo lyaishila mu baYuda. Nga mwakuula pa mufula umbi, takwakabe ipusukilo. Mu calo cipya, abena Israele na baYuda balesangwa. Yesu ukufika no bushiku bwa lelo, mu Yuda no bushiku bwa lelo, inkalamo ya baYuda, umushila wa kwa Davidi. Kanshi muleishiba ilyo mule mulesambilisha mwe babomfi ba kwa Lesa ama doctrines, ukwishiba apo mwaingilila. Teti ulelongana mu cilonganino, teti wingile mu cilonganino ukwabula ukwishiba icilonganino uko cafuma no ko cileya ne fyo casuminamo. Lesa tapushinkanya. Abena Israele apo bafililwe, epo Lesa apeele icakaniko icaibela ku bantu fye yawe yawe. Abamusumina e bapeelwe ishuko lya kwitwa abena Israele. Amen. E co nga tulepepa, tatulaba ukulanda Lesa wa kwa Israele, pantu na bakapusuka ni mwi shina lya bena Israele e lyo bakapusukilamo. Ndepeela umulumbi uutuntulu mwe babomfi ba kwa Lesa. Ng'umfweni. Nomba mpeele Genesis chapter 49. Ninjibika pa standby. Ndefwaya njeshe nkolobo ndi omu eco Kabumba alenjeba ku kuleka mwebo mumfwikishe mwe babomfi ba kwa Lesa. Natutale tumone bushe cishinka aba bakwe balimukene elyo panuma bamukana. Yesu Kristu tabacitile hesitate. Afwayako abantu bambi abakwete umucinshi kuli ena ebo apeele ishuko. Umfweni John chapter 1 verse 9. John chapter 1 verse 9. Balanda shani? Ndefika mu verse 12. Kwali ulubuuto lwa cine ulubalika lubalikila umuntu onse. Lwaisa pano isonde, epo ali pano isonde, na pano isonde palengelwe kuli wene, kabili pano isonde tapamwishibe iyo. Verse 11. Aishile ku mwabo, na ba ku mwabo tabamusekelele, lelo abo bene abamusekelele, abatetekele ishina lyakwe, abapeele amaka ya kuba abana ba kwa Lesa. bakwe abaYuda abena Israel bamukaana, nomba abatetekele bapeelwe amaka ya kwitwa abana. Can you imagine? Ukubacita adopt umuntu uwali fye umwina fyalo uushapalama na ku lupwa, e waisapalama ukuba umwana. Mulemona mwebo nga mukonaika mukatemwa fye. Ala ifwe fwe bena fyalo, fwebo fwe ma Africans, na bambi abashili ba Israel ku mubili, tatwalingile ukupusuka. Nomba balanda ati apo twasumina Kristu, twapelwe insambu sha kuba abana ukupalamisha ukucila na pa bene abena Israel. Pantu abena Israel bali bantu bakwe. Nomba Baibo kuno yalanda ati aba bamusumina, abamutetekela, abatetekela ishina lyakwe, bena bapeelwa amaka aya kwitwa abana bakwe. What a change! Epo twalinga ukusakamana mwe babomfi bakwa Lesa bakalolela banandi. Abengi cikatwipaisha cilumba ca kukwata ishina ilyo tatukwete imibele ili mu kati ke shina. Kufwa fye ukwitwa bakalolela, ifili muli bukalolela natukana. What a change! Lesa akapeela bakalolela abakwete imibele, abasumine mwilandwe lya kupwa kwa nshita, end time message. Eco twaitilwa bakalolela, tulelolela ukwisa kwa kwa Yesu Kristu ukwa cibili, elyo tulemulolela pa citesheni ce Sabata. We are not ashamed of that. Abengi tulefwaya ukulafisa ifi: mwilalanda sana pa kwisa kwa kwa Yesu, mwilalanda sana pe Sabata. Tulande nshi? Pantu ifi fyalalenga abantu ukumona umulu. Nalamishininkisha icankama ukutila abapokele ubwina Kristu, abakristu ba ntanshi pa calo, abena fyalo, ama Gentiles, mwebo na ine, bapokele apashilile abaYuda umulumbe, epo bautolele. Ifintu fyaisaonaika fye pakati mu myaka yaba 500 AD. Muli ba 300 AD to 500 AD, ifintu fyatendeka ukonaika ukufika mu 1798, ifintu fyalyonaike. Nomba twatotela Lesa, mu 1800 Lesa atendeka ukubukulusha abantu, ukubwesesha abantu ku fishinka fyepusukilo. Nebo ndemyeba ifyo ipusukilo lyaenda. Nga Yesu kuti alanda ati ipusukilo lyaishila mu baYuda, mwebo mwe bena Samaria nga mutwali amasange yakutila fwebo ukupepa ni mu lupili, ifi fine tulepepa cili fye bwino. Usakamane ukumona mbale, bushe mu lupili umwe muli ipusukilo? Emo Lesa alanda ipusukilo? Alange twapushinkanye ico Lesa alanda, twapushinkanye ipusukilo. Kuno balanda abati ipusukilo lyaishila mu baYuda. Nomba papeni balanda ati aba bena Israel pakukana Yesu Kristu, abaYuda, Yesu taikele fye ukubalolela ukutila kabale ende ifi fine ndebapapata. Lesa tapapata, te mulandu neshina necilumba nefyo Lesa amicitile kunuma. Nga mwapumba mwaleka ukwendamo, Lesa tacindika abantu pa mulandu neshina. Lesa acindika abantu abamucindika, abali mu bwanshiko bwakwe. Amen. Lesa wa kwa Israel, eco tupepela atuti Lesa wa kwa Israel. Yesu aasuka umwanakashi ati wipushinkanya yemwe. Nga twapushinkanya ifintu, twaleta ubwafya. Tamuleibusha Genesis chapter 4? Lesa aebele Adamu na Eva n'abana ukutila pa lufuba mwakulabikapo inama umuli umulopa, impanga umuli umulopa, pantu impanga yaleimininako Yesu Kristu uulesenda ulubembu lwa cino calo. John chapter 1 verse 29: moneni umwana wa mpanga uulesenda olubembu lwa pano isonde. Lesa alibebele, nga alanda icintu alishiba ukutila efyo cayanshikwa muli plan of redemption, plan of salvation. Ena kaino kuwete twilaebele e ulufuba luli fye bwino, apanga bwino bwino, apanga ulufuba. Elyo kabili palufuba, mu cifulo ca kubikapo ico Lesa alandile, apushinkanya kuyabikapo imisalu, elyo umunankwe abikapo inama ukulingana na Lesa ifyo alandile. Baibo yalanda ati Lesa taloleshepo kabili tapali ifyampene ne cebo cakwe. Ala Lesa asuka apali icebo cakwe epo apalama. Abantu abasuula icebo cakwe e lyo baimikila standard yabo ne fyebo fyabo, Lesa taloleshapo. Lesa alolesha apali uwaleyampana na programu ye pusukilo, uwasumine mu kweba ati Yesu ifi fine efyo akesafwa pa kuleka ifwe tukalubuke, fwe bafwile ku mupashi pa mulandu no lubembu. Abele aleimininako abantu abasumina mu fyo Yesu Kristu ni Kapususha. Umwina Samaria bamusoka kuli Kristu ebele, Mwipushinkanya, mwebo mupepa ico mushaishiba, nomba ifwe tupepa ico twaishiba, pantu ipusukilo Lesa ayaishikile mu baYuda. Mwilaba nimipela Genesis chapter 49. Ninjishiba apo ndeshinguluka pa kuleka ncite prove ukutila Lesa ayanshike kunuma ukutila ipusukilo likendela mu baYuda. Kandeya pantanshi abana bakwa Lesa. Kuno twashininkisha ukutila AbaYuda bakaana Kristu abena Israele. Ilyo bamukaana nabo te bonse abamukene. Bamo bamo e bamukene na bashimapepo e bamukene. E lyo kwali bambi abasumiine, abakakwata ne cakaniko ce pusukilo na pa nshita ya kwa Kristu. Umfweni, Yesu ayaluka, aita aba ukuba abana bakwe. Nomba kandeako pa ntanshi ababomfi ba kwa Lesa. Njeko pa ntanshi panono, Milimo ya Batumwa. Ndefwaya mbelenge Milimo ya Batumwa chapter 13. Tumfwe mu chapter 13, bushe fintu nshi filimo namo, pa kuleka tumone ifyo mwebo na ine fwe bena fyalo twaisakwata ili landwe. Yesu ilyo talaya mu kati ka muulu aeba abana ba kwa Israele abaYuda abasambi ba ntanshi. Abeba ukutila, Imbila mwikatendekela kumbi, go to the lost house of Israel. Kabiyeni ku ng'anda ya kwa Israele iyaluba eko mukatendekele, elyo mukaye mulesela ifyo fine ukufika na ku mpela ya pano isonde. Nangu balimukene, Yesu abalile ukutwala imbila mulya mwine. Nomba apo fyailekanganina, ilyo batwala imbila abasambi ku baYuda, e chapter 6 ya kwa Milimo ya Batumwa na chapter 7 ilyashi lya kwa Stephen. Stephen atwala imbila, uyu Yesu mwatanike, uyu mwaipeye, e uyu utupeele amaka. Moneni mulefishapo imembu sha bashinwe isha kwipaya bakasesema, abeba ilyo talapwisha kulanda ati bafulwa abaYuda Bafulwa, bakaka na meno, basuma ne fishipa. Elyo bacipa, bafuula na malaya, batuulika pa makasa yakwa Paulo, pali ilya nshita ali ni Saul. Elyo babuula amabwe ukutendeka ukupoola Stephen, alebeba ipusukilo. Efyo na bengi bakalolela twalapoola bakalolela banensu abaletubukulusha. Teti mutemwe ukutila abanensu baletubukulusha. Nimwe mwalaipaya mwe baKristu banensu ukwipaya abaKristu banenu. Christian killing Christian. Umubomfi wa kwa Lesa ati asose ishiwi bapoola amabwe. Ilyo bapoolele Stephen amabwe, e lyo probation yaisalike ku baYuda ku mubili. Lesa aleka ukubapenda mu 34 AD. Aleka ukubapenda, iciibi ca luse ku baYuda caisalika, cashala fye nomba ku baYuda uwasumina e ukapusuka. Lesa aleka ukubapenda nga bantu bakwe. Atendeka ukupenda nomba abo atendeka ukupanga spiritual Israel, spiritual Jews. Ebo atendeka ukupenda. Stephen bamupoola amabwe. Ilyo bamupoola amabwe, bafishishepo ubusesemo bwa kwa Daniel. Imyaka 70 yapwa. Yapwa imyaka 490 years iyapeelwe ku baYuda abena Israel ukulapila no kubwelela kuli Lesa ukulingana na Daniel chapter 9. Daniel chapter 9 verse 24 kufika apo yapwila. Balilondolola bwino bwino nga mwabelenga imyaka 2300 days iya muli Daniel chapter 8 verse 14 iyatendekele mu 457 BC ukulingana na Daniel chapter 9. Ilyo Imfumu Artaxerxes yafumishe icipope, imyaka yaishilepwa mwa 1844 ilyo Yesu aingile mu muputule wa mushilo wa mushilo, umwali ubushiku bwa lelo, ukupaapaatila imwe umuku wa kushalikisha. Imyaka ku baYuda yaputulwako mu 34 AD ilyo bapoola Stephen amabwe. Paapeni mwene. AbaYuda bakana aba ku mubili, Lesa atendeka ukukolonganika spiritual Israel. E fyo baRoma acilatweba. Chapter 9 verse 4 twacilabelenga. Nga mulefwaya kuti mwaibelenga yonse ka change ifyo kacitike. Ukuwa kwa bena Israel e kwaleta ishuko kuli mwebo na ine fwe bena fyalo, fwe ma Gentiles. E fyo Baibo yalanda muli baRoma nacilabelenga chapter 9. Ilelo abantu nga balefwaya ukupusuka, bafwile baumfwikisha apashilile abaYuda umulumbe, epo bafwile ukuutolela. Teti mupape, Yesu ilyo aishile, tafunisheko ifya buYuda ukupepa pa Sabata, alepepa pa Sabata. Luka chapter 4 verse 16. E lyo kabili abasambi nabo tabacinjishe ukupepa pa Sabata, balepepa pa Sabata. Tabacinjishe, ukulangisha ukweba ati Yesu na basambi balelungamika ifyo abaYuda na bena Israele baonawile, ukuleka abantu bafyumfwikishe bakapusuke bwino. Kambelenge chapter 13, Imilimo ya Batumwa, umfweni mu verse 40 emo nalatendekela. Balanda shani mu verse 40? Balande fi, E ico cenjeleni ukuti ciisapona pali imwe icasoswa muli bakasesema aciti, Moneni mwe ba misuula, papeni no konaika, ico ine ndebomba umulimo mu nshiku shenu, umulimo uyo tamutetekelako nakalya, nelyo umuntu engaushimika kuli imwe. Vesi 42, Awe Paulo na Barnaba pa kufuma, abantu balabapaapaata ukuti kulandwe kuli bene ifyebo ifi pe Sabata lyakonkapo. Vesi 43, Awe aba mwi sunagogu ilyo balongolokamo, Abengi aba mu baYuda abasumiine, abengi aba mu baYuda ne nsangu ishishinshimuna bakonkele Paulo na Barnaba, na bo balelanda kuli bene no kubakonkomesha ukwikalilila mu kusenamina kwa kwa Lesa, vesi 42, kabili vesi 44, kabili pe sabata ilyakonkapo, cinga no mushi onse balongene ku kumfwe fyebo icebo ca kwa Lesa. Awe abaYuda pa kumona amabumba baiswilemo akalumwa. Baiswilemo akalumwa, balapililika ifyalesosa Paulo no kumupontela, vesi 46. Lelo Paulo na Barnaba basosele no kushipa abati, Icebo ca kwa Lesa cali no kubalilapo ukulandwa kuli imwe, lelo apo imwe mwacitandula no kuilinga no kuilinga aba abashiyanine umweo wa muyayaya, moneni, tulepilibukila ku bena fyalo, pantu e fyo Shikulu atwebele ati, Ninkubika ukuba icengelo ku, ku bena fyalo, ku kuba ipusukilo ukufika pa mpela ya pano nse. Umfwe nomba verse 48. Awe abena fyalo pa kumfwa balasekelela no kucindika icebo ca kwa Shikulu, kabili bonse abasontelwe ukuya ku, ukuya mu mweo wa muyayaya balitetekele. Amen. Ifi e fyo imbila yaendele, mwe bana ba kwa Lesa. AbaYuda pa kukaana ilandwe, Lesa aputwile ilandwe ku baYuda ku mubili, e lyo nomba apeela ku bena fyalo abatetekele ifi fyacitike pa Sabata. E lyo kuti mwapapa, abena fyalo abatetekele balepepa pa Sabata. E fyo Baibo yalanda. Balongana mu kumfwe cebo ca kwa Lesa pa Sabata. Isabata e lyo balepepapo abasambi ba ntanshi. Tabatalile abangalako na panono. Kanshi mpyana ngo apyana na mabala. Yemwe bushe tafileumfwika ifyo? Pa Sabata epo. Babapokele ilandwa abaYuda, Abena fyalo, ama Gentiles, webo na ine, fwe bashali abena Israel, twasenda ifya bwina Israel. E co abantu batwalilile ukulapepa pa Sabata, ababomfi ba kwa Lesa. E lyo bambi kuti mwaipusha ilipusho, Bushe Isabata bushiku bwa kupepapo? Bushe abasambi nabo icilonganino ca ntanshi apa kabili epo tushingwana ne mwe, mwe bana ba kwa Lesa, na mwapepa mu filonganino ifingi, ala nalimitemwa nebo ndaka inshi fwafye no kumikatako. Mfwafye mwebo na ine tukapusuke twakulasambilila fye icishinka icalembwa mu Baibo epela. Nshakatale amwikatako mwe babomfi ba kwa Lesa. Nomba ndefwaya ukubelenga akalishiwi aka. Umfweni mpeniko insambu ishi. Chapter 16, Imilimo ya Batumwa, uku twasanga ukweba ati abaYuda abena Israel babapokele ipusukilo pa Sabata. Abena fyalo bapoka Isabata e batendeka ukulisunga. Bushe muleibusha ukweba ati muno mu Africa twalesunga Isabata ama Africans abafiita ama Ethiopians? They were Sabbath keepers. Ama Ethiopians na history ku calo ilecita prove ifyo. Umfweni abana ba mfumu. Chapter 16 verse 13. Imilimo ya batumwa. Kabili apa ninshi Yesu alifwalya mu mulu. Umfweni. Pa bushiku bwe Sabata twafumine kunse ya mpongolo twaile ku mbali ya mumana uko twatile kuli apa kupepa. Eko twaikele twalalanda na banakashi abalongene. Twafumine pa Sabata ukufwaya apa kupepela. Kanshi Isabata e bushiku bwa kupepapo. Abasambi bebele pa Sabata twalefwaya apo twingapepela. E lyo bafwa mu musumba bamona tamuli cilonganino. E kufumina kunse ya musumba ukwali abalepepa pa Sabata abalongene banamayo e bo balongene nabo. Abasambi balepepa pa Sabata. Mwe babomfi ba kwa Lesa, ilelo tapali na debate, mwisakamana, tulesambilila icishinka. Cili fye kuli mwebo nga mwacimona ati cishinka ce pusukilo. Chapter 17, Imilimo ya Batumwa, balanda shani? Awe ilyo papitile ilyo awe ilyo bapitile mu Afipoli na Apolonya bafikile ku Tesalonika ukwali isinagogo lya baYuda. Umfweni verse 2. Awe Paulo umwabela umwata wakwe aingile umo bali na amasabata yatatu alepelulushanya nabo ifya mu malembo, aleilula no kushininkisha ukuti Kristu ali no kucula no kwima ku bafwa, no kuti uyu Yesu uo ine mbilisha kuli imwe e Kristu. Baile ku Tesalonika, efyo balanda, eko bapepele amasabata yatatu, 3 weeks, alepelulushanya fye nabo ifya mu malembelo. Cile sabata aleingila mwi sinagogu umwabele umwata wakwe. Nomba umfweni, umwata wakwapo umusambi aleingila mwi sinagogu pa sabata. Nga Yesu ena, umfweni Luka, ulya nacilanda fye. Nomba kamubelenge Luka chapter 4 verse 16. Umfweni 4 verse 16, Luka alanda sha 4 verse 16: kabili aile ku Nazareti, Yesu uyo, uko alelelwe, aingile na mwi sinagogu pa bushiku bwe sabata umwabelele umwata wakwe no kwiminina ku kubelenga. Paulo umwabele umwata wakwe aleingila pa sabata mu kupepa. Yesu umwabele umwata wakwe aleingila pa sabata mu kupepa. Cinshi baletufunda apa? Umusambi tacila pali kasambilisha. Apo Paulo musambi wa kwa Yesu teti apushinkanye ifintu, Yesu umwabele umwata wakwe aleingila mwi sinagogu pa sabata no kusambilisha. Ipusukilo lyaishila mu baYuda, mpyana ngo apyana na mabala babomfi ba kwa Lesa. AbaYuda ilyo bakene ipusukilo balapililika pa sabata. Elyo moneni aka kasuba tabalonganine mwi sinagogu, balonganine pa lwalala. Abasambi batekesha lali omukalamba mumoni amalemeni abasambi. Bateke Shalali umukalamba, elyo abantu baisa mu cinabwingi, abaYuda kwikatwa akalumwa apo Lesa alifumamo, no bushiku bwa lelo filecitika ifi. Filecitika abana ba kwa Lesa. Uko mwati mupitile mushimikile, mwibomfwako ni batusanguka. Uko mwati mutekeshe fye ibumba lya bantu bomfweko ifishinka, ni bacisanguka. Bantu bafulungana balya ma Satanist, ni ndoshi. Usakamane we mubomfi wa kwa Lesa. Nomba nabo elyo balebeba ifyo, abasambi tabafulilwe, bebele ipusukilo lyaputulwa kuli mwebo, apo mwakana umweo wa muyayaya. Bana ba Mfumu, ipusukilo lyaishila mu baYuda abena Israel. Na mu calo cipya natucita prove, Israel no muYuda akapulanya imwana. Nomba bushe mwebo muli ba kwani? UbuKristu bwenu bwalimbwa pi? AbaKristu ba ntanshi bali bali bena fyalo abaYuda mixed abasumine Kristu nomba abaleitwa nomba e Israel e balepanga spiritual Israel efyo ba Roma citweba. Mwilalanda ati ubuYuda bwalipo no bwina Israel. Ninshi tamwishibe umulu mukayako ne calo cipya mukayako. Muleishiba ukweba ati Lesa ayanshika ipusukilo mu baYuda. Nomba apo nabutukila apa naya ndepema, kambwele nomba ntalelande nomba ku babomfi ba kwa Lesa icikulu icili muli Genesis chapter 49. Genesis chapter 49 e mulalabwelela. Kanshi mwebo na ine tuleumfwa bwino mwe bana ba kwa Lesa ukwishiba ukutila ifi e fyo Lesa ayanshika ipusukilo. Epo tuletintana yo mwe bana ba kwa Lesa. E fyo Lesa ayanshika ipusukilo, Lesa wa kwa Israel. Bushe Lesa ayanshika na ifwe tuleansulula? Awe yemwe. Ifyaba fye simple and straightforward. Bamunyinane, nkama ilipo fye kuficita. Umfweni Genesis chapter 49. Umfweni ifyabeba umubomfi wa kwa Lesa mu verse 1. Elyo Yakobo atile, elyo Yakobo aitile abana bakwe abaume, kabili atile, Kunganeni no kuleka mwebe ifikesa muponena mu nshiku sha kulekelesha. Kunganeni mwe bana, myebe ifikesa muponena mu nshiku sha kulekelesha. Mu bwipi ili shiwi nga mwalibelenga, alebeba ifyo Israel ikenda ukufika na mu nshiku sha kulekelesha. Ni prophecy alebeba. Ndefwaya myebe ifyo icilonganino cikenda ukufika na mu nshiku sha kulekelesha. Elyo atendeka ukulanda imisango ya bana. E mwali ba Rubeni, ba Rubeni amabeli, abalenina pa busanshi bwa kwa wishi. Bushe lelo tatukwete abana abalenina pa masanshi ya bashibo no kusendama na banyinabo? Ala webo ukafwa fye nga wailekelesha. Ba Rubeni nabo aba ibeli lya kwa Yakobo bali bana, abana abalenina pa busanshi bwa kwa wishi, abakashi ba kwa wishi alebuula. Nomba Rubeni tafwa umusenshi, afwa uwalapila akapusuka. Kanshi umwinshi wa kwingililapo mulya mu mpongolo muli Busokololo chapter 21, kwingilila pa mwinshi wa kwa Rubeni. Bonse mwe bakwete amanga ya mashiku, mwe bacita ifya muselu ukusendama na bafyashi benu, lapila, umwinshi ukengililapo mwinshi wa kwa Rubeni. Amen. Pa mulandu wa kashita, aba bana cila muntu alibebele imibele. E mibele ilesangwa na muli imwe lelo. Wilaisuula. Icikakulenga ukonaika we mubomfi wa kwa Lesa kuisuula. Lesa alanda ati, Ndemyeba ubusesemo ifyo icilonganino cikenda ukufika na mu nshiku sha kulekelesha. Pa bana ba kwa Yakobo 12, abana bali 12. Nga mwabelenga chapter 49, nga mwabelenga abana bonse bali 12. Nomba paliba pa bana ba kwa Yakobo 12, umo bafunyapo, no bafunyapo ishina lyakwe ni Dani. Bamucita replace no mwishikulu. Dani bamufunyapo, elyo bashala 11. Ili bashala 11, Lesa acita replace umwishikulu we wapantikapo. Umfweni nga twabelenga chapter 49 verse 16. Dani akapingula abantu bakwe. Nga umo uwa mu mukowa wa kwa Israele, Dani akaba insoka mu nshila, ifwafwa ilya nsengo mu mpito ilisuma utumpasha twa kwa kafwalo, no kuleka uutentemepo awe ubunkupeme. Dani bamweba ati ena akalapingula fye abantu bakwe kwati mwina Israele bamufunyapo. Pantu shani? Dani ni nsoka, mu Cisungu abati he is a serpent. Kambelenge ilyo akashita kabutukisha ncite prove utu tuma point pantu tuli very important, teti mutima umfwe bwino nga tushale. Umfweni verse 16. Dan shall judge his people as one of the tribe of Israel. Dani akalapingula abantu bakwe nga umo mu bwipi, te mwina Israel nabamufunyamo, nga umo wa mu mukowa wa kwa Israel. Verse 17. Dan shall be a serpent by the way. A serpent. Nomba ilipusho, bushe serpent ni nani? Nomba balanda ati insoka yena ubucenjeshi bwaiko ikalasuma ututende twe hosi pakuleka epale uli pamulu palya ekubomba kwa cibanda. Natumfwe serpent. Who is the serpent? Mukati ka Cipingo, Busokololo chapter 12, chapter 9, chapter 12 verse 9, balanda sha chapter 12 verse 9: And the great dragon was cast out, that old serpent, old serpent, called the devil and Satan, which deceived the whole world. He was cast out unto the earth, and his angels were cast out with him. Serpent ni Satana. Kanshi Dani nao pa bana ba kwa Israel 12 ali ni Satana, bamufunyapo. Nga twaya pe bumba lya basambi bali 12, Milimo y'Abatumwa nga mwabelenga chapter 1, ilyo panuma Yuda naye afwa bamufunyapo. Yuda pa basambi 12 nao ali cibanda, devil. Kambelenge mweba bumti ba kwa Lesa, chapter 6, chapter 6, umfweni chapter 6 iya kwa John, chapter 6 verse 70, alanda shati verse 70: And Jesus answered them, "Have not I chosen you 12, and one of you is a devil?" Bushe nshasala abe 12? 12, nomba umo pali imwe cibanda. Na pakupelekeshako kwa fyonse, Yuda Skarioti afuminepo pe bumba lya basambi ayayikulika, elyo basalilapo umbi Matiyasi. Ni mu chapter 1 umo ndelanda, mwe babomfi ba kwa Lesa, iya Milimo y'Abatumwa chapter 1. Abasambi nabalongana mu Jerusalemu, elyo batendeka ukupepa no kuleka basalilepo uwakupyalina pe punda lya kwa Yuda Skarioti. Ku Old Testament, kuli bamwana Israel 12 balifumishepo Dani. Elyo Dani, lesa wakwe Satana, ewo alaipaisha n'abengi mu nshiku shakulekelesha. Abalafwa abalumendo n'abakashana, uwala abepaisha mulungu wa kwa Dani. Umfweni nga mwabelenga Amos. Amos yalanda shani? Ilyo ndebutuka, mwe muneti akashita kakwata amajelas. Amos atweba shani? Amos chapter 8 verse 11. Elyo tulebutukisha ukufika na pantanshi calinga. Umfweni Amos chapter 11, chapter 8 verse 11: Moneni, inshiku shikesa, cisemo ca kwa Shikulu Yehova, ilyo nkatuma ensala mu calo, te nsala ya cilyo kabili te cilaka ca menshi, lelo icakumfwa icebo ca kwa Yehova. Abantu bakasuka bakakolonteka ukufuma kuli bemba no kufika kuli bemba, ukutula na kukapinda ka kukuso no kufika kukapinda ka kumasamba, kukufwaya icebo ca kwa Yehova no kucisanga iyo. Verse 13: Muli ubo bushiku bakafwa icilaka abakashana abashatala abopwa, abayemba n'abalumendo, abalapa icalubembu ca ku Samariya nokutila umweo wa mulungu wobe we Dani, na pamo umweo wa nshila ya ku Betisheba, awe bakawa nokwima kabili iyo. Satana, umulungu wa kwa Dani, ewo alaipaisha abapungu, abalumendo n'abakashana abayembele mu nkulo ino. Ku bana ba kwa Israel bafunyapo Dani, babikapo omwishikulu. Pa basambi 12 bafunyapo Yuda Iskariote, babikapo umubomfi wa kwa Lesa Matiasi. Yuda bamwitile cibanda kuli Kristu. Ku Old Testament, uyu na o Dani bamwita cibanda serpent. E lyo nga mwamona, umfweni kampwishe nomba. Nomba natumfwe ipusukilo. Verse 9, Ukutendeka chapter 49. Ndebutuka bwangu pa mulandu nomba nakashika. Yuda cituputupu ca nkalamo, nufuma ku ca kutakanya cobe, nunina we mwana wandi, nubandama, nuyolola nge nkalamo, kabili nga na nkalamo, ani uwingakwimya? Umulumbu tawakafume muli Yuda. Kambelenge ili shiwi mu Cisungu. Exodus mu Cisungu balanda shani pa mulumbu apa? Pantu kuti caleta ubwafya. Chapter 49 yatila shani ukufuma? Umfweni abana ba mfumu. Exodus Eh, Ukutendeka, sorry, sorry, Ukutendeka chapter 49 yalanda ifi, chapter 49, chapter 49 pali amashiwa, umfweni 49 balanda ifi: Judah is a lion's whelp from the prey, and my son, thou art gone up, he stooped down, he crouched as a lion, and as an old lion, who shall hold him up? They say, the scepter shall not depart from Judah, nor a lawgiver from between his feet, until Shra come. Unto him shall the gathering of all the people be. Mpaka Shira ni Yesu Kristu akese ukukaba ukalonganya icalo conse. Yuda emo Lesa abika ifunde lyakwe, tabwakapokwe ubutungulushi bwakwe, efyo basosene ku mubomfi wa kwa Lesa Israel Yakobo. Tabwakapokwe ubutungulushi bwakwe mpaka Yesu akese uwo bonse bakakolonganako kwipusukilo. Yuda emo abepusukilo, busesemo bwa ku nshiku sha kunuma. Busokololo chapter 7, ilyo twashala fye na 2 minutes, balanda ati namweni abakakatikwe bafumine mu mukowa wa kwa Israel 144,000. 144,000 ilepangwa na mwebo na ine we balasumina ifishinka fya mu nshiku sha kulekelesha. Present truth ilesangwa muli Busokololo chapter 14. Nga mwabelenga chapter 14 verse 12, yalanda ati pano epali ukushipikisha kwa ba mushilo aba baka amafunde ya kwa Lesa ne citetekelo ca kwa Yesu Lesa. Mabimbi pachimana lefyo watalalike mabimbi pachimana.